Murigye, murigye, mbwenu muraza kutusaasira technology egi mpaha. Nyowe ntaramanya ebintu. Mbwenu ebintu bya technology tarabimanya oikuzire. Mutusaasire, ebintu bikazire. Hariyo bangahi hati? Tibakiijire even. Oh, three people are coming. That's nice. Abantu bashatu. Mutugambire muri kureebera nkahi, tubakureho, murareeba basoya mpora mpora. Hari kunu turi nkahi? Turi the United States of Nigeria. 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 Mu yindi nsi. Turogwa Nigeria. Mu yindi nsi. Yeah. Erizooba turenda kugaaniira ahari Rukundo Egumeho. Yego. Niyo turagambeho erizooba. Mutugambire murenda tukore tuta, twongyere nkaha amaani, mwaba muratusiima nabwo mutusiime, mbwenu nk'ebyo mpora mpora. Kwonka nibyo turenda kugaaniiraho erizooba omu ndakiika, obwire twabushiishireho ka twine kuheza shaaha 10, so omu ndakiika nka 3 ninga 4 turaza kuba twaherize. Haineyo ondiijo, haine owaijire. Mutuhakure mutugambire ahu murikutureebera. Then turaza kweyanjura kurungi. Johnson Jones, mwaguma, mwaguma, ndagira turahurira tugumire bya. Johnson Jones oragamba ki? Orahiika otaratugambira ahu orikutureebera? Charles Byamukama egumireho kimwe mazima. Twakareeba. Kwonka ndagira kusibyayo abantu, kuba twatandikire tukyereriirwe. Nandagira ngu muraza kutusaasiraho sound eraguma erarababugamu emotoka kandi mbwenu turi aha muhanda, muraza kutusaasira. Onu yatambura yayeshanga owangye erizooba. Naaseeta. Yaruga muri Muyenga. Yeye yaija kunshanga. Naaseeta naija ngu tukaabaasa kubaganiriramu kakye tureebe. So mwena turabakura ahi muri Namugongo, Gaba, Donald J, oragamba oteya, Dume, yo. Lockdown ekwine eti? United States of Sam. Lockdown eri kuntwara. Ekireju. Nabire Haji, hati ndagira ndenda kutandika kugira Ramadan Kareem. Kandi turi mu Ramadhan, Abasiraamu mwena turabendeza Ramadhan nungi. Ekisiibo kirungi. Ekisiibo mukirabemu kurungi, turabimanya ebi murikurabamu Covid kusha turaza kuguma tubashabire. Bakagira ngu babigumire. Nikyo abakuru babagambiire. Properly. Itwe turaza kuguma, itwe turaza kubateeraho eshaara, mbwenu shi tukore ki? Kwonka nabwo turaza kureeba eki Ruhanga aratubaasize, then turaza kuguma turabagaruzamu amaani. Ndikureeba haine ari Fort Portal. Aba Fort muri muta? Empaako yaawe. Eyange empaako na Amooti, kandi eyaawe? Ateenyi. Ninga sweet. Apuri. Apuri. Naye wampi. Ni Araari. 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 Yagironda. Abatooro mwamurira yaronda empaako yanyu yabura. George agamba amazima yatanyisire Araari. George Amooti ari mugiba ari kure ari kureeba. Niwe yagikuhiire. Donald Shano nyohereza owa saruni. Kabisa. Bitu we ku wagambisa barakweta oha? Baranyeta Ramuel Mukundenta, abaingi baramanya nku baranyeta Ram. Mutafayo emirimo yoona turagikora kandi turi hanu kubayamba. Turi hanu kuhikiiriza omurimo ogu twatandikire ogw'okuheereza community yaitu y'Abakiga kandi n'okuguma tutaireho amaani kugira ngu tubugane, tubabuganise n'Abakiga bataahi banyu, tugire ekigombe ekiratukwata twena tukaguma turi hamwe. So muri Bakiga Nation baragira ngu ni ba team leader hariya, ndebembera team, ndebembera team n'abandi bagyenzi bangye, team erabahisaho festival ya Rukundo Egumeho ninga ekivure eki tugiraga, tubigiraga bibiri mu mwaka, kwonka nyine nk'oku murabimanya ogu mwaka titukakyengire ekiri kugyenda mu maisho. So twabona angle, twabona square root ya 10, kiraba kiramanyisa ngu turaza kweyongyera. So ndakora Rukundo Egumeho, konka n'ezindi projects za Bakiga Nation ndaba nzirimu. Kare ori omuki? Ndi Omukiga. Ndi Omukiga. Owa nkahi? Ndi Omukiga, eitu ahabw'enki murakunda kubuza ebibuzo ebyo? Ndaruga Muhita, ndakomoka mu kika kya Zaramba. Yeah, egyo basically nibyo ebyo. Ahandi twena turi Abakiga kandi turi abantu barungi, turi Abanya-Uganda, turi Abafirika. Nanye barangiza abo ni Bigombe, ni Omusigi, kandi nabashoboreire ahu ndaruga. Arakunda kwerata. Abasigi weza nabakura mwena. So hati yaramu hiine abantu babire barabuuza biine some questions, yeah? Ekirakwatagana na Rukundo Egumeho. Yes. Rukundo Egumeho hatiya kanye kangire ngu tindamanya Rukiga, Rukundo Egumeho niki? Muraba murakora ki muri Rukundo Egumeho? Rukundo Egumeho, twaza kukivunja kukita mu Rukiga, mu Rujungu ninga mu Rufuutifuuti, kiramanyisa let love prevail. Amakuru gakyo ni kugira ngu rukundo egumeho nyine, tugume turi enyina emwe, tugume tukwataine, tugume turi obuntu bumwe, tukwatanisize mwena. Rukundo Egumeho eratuyamba kubuganisa Abakiga mwena, eky'okubanza kya byona, kugira ngu tugume twijukire turata mu nkora eby'obuhangwa byaitu n'enono nk'oku barabigamba mu Ruganda, eby'obuhangwa byaitu, culture, values. Abaana baitu, abazaire baitu babaase kureeba ngu abaana baabo tibarikuruga, abaana baabo barikugumizamu n'ekigyendererwa ky'Abakiga, barikugumizamu n'emigyenzo y'Abakiga. So Rukundo Egumeho eriija kugira ngu etubuganise first of all twena. Ekyakabiri eriija kugira ngu tuyambe community zaitu ezitareebaasa, abari kubi, kugira ngu tubayambe babaase kubona obuyambi. Nikyo turashashuriza bumwe akasente kakye kugira ngu akasente kaze omu project ezi turakora kuyamba abantu. Projects turaza kuba turazigamba omu episodes ezindi, konka zirimu kushashurira abaana za fees, kureebera abantu batareebaasa, bingi bingi ebi turakora bya nyamwingi. Ndagira muraba videos turazirunninga aha mikutu yaitu ya Facebook. Mbwenu tikunywa nturire kusha? Aa, tikunywa nturire kusha. Enturire ei oranywa, buri kintu eki orakora kiragaruza, barazita memories, eby'enyima, kwijuka nk'oku ori muka, ekyo n'eky'okubanza kya byona. Nikyo kiri main. Ekyakabiri kya byona n'okugira ngu esente ezi waagura egyo nturire, baabenda baakishasha nizo ziratuyamba kukora ki? Kukora eki? Kutereeza ogwo Kukora ekiteerane ekyo. Kandi murakimanya nimwe omuntu yaija kukora ka business ke ararenda ngu akore ki? Ngu aihemu otugoba. So nikyo orashashurira kufuna enturire. Of course haraba harimu nyine abubira abantu bataine business zirashwana ziri different. Yes. So ekyo nikyo kiratuyamba. Owen, gumizamu kakye. Orareeba questions zikanyishe. Munsaasire, ab'omu Ruhita mwabareeba barahenwa shumbusha ez'owa Karekyera. Hatiya, nk'oku yaari kubashobororera ngu Rukundo Egumeho ni n'ekiteerane eki turakora nka Bakiga Nation kureeba ngu twabaasa kubugana nk'Abakiga kandi twabaasa kushemererwa nk'Abakiga. Haza aho mpaho tutunge omwanya gw'okubaasa kwega ebiratukwataho. Hati kangye nka ntaramanya ngu hariyo Oruhita, hati ndakuriire Kabale, nkakurira mu Kampala, orandeeba ki? Nkakurira Kampala. So Kampala yagubire n'okuguba. Nkakurira Kampala. Ashi nka ntaraza kumanya ebintu ebyo mpaho, nka ntaraza kumanya runonko, nka ntaraza kumanya eshogi, nka ntaraza kumanya ebyo byona. Konka habwa Rukundo Egumeho, ekyo kiteerane kyanyamba nk'omuntu ngu naija ndamanya n'orurimi rwangye, ndagyenda ndagyezagyezaho mpora mpora. So aho niho turi. Hashi Orikuha personal testimony shana. Ko taata Omukama asiimwe ab'eishe-emwe kutendereza. Naayebwa kutendereza kusha twaza kureeba nk'oku twakikora. Hatiiya, Rukundo Egumeho ekatandika ryari? Rukundo Egumeho ekatandika, haza munsaasire ntateganisamu emyaka, muramanya ebya Covid byashagazi. Rukundo Egumeho 2016 ndagimanya mu Rujungu ndikukitamu 2016. Nibwo haza yaashobya mutucorrectinge. Okay. 2016, Rukundo Egumeho hoona akaba yaakishoboorogire ekivu ky'okubanza kikaba kiri aha Zone 7, ebindi yabigambireho history ya Bakiga Nation. Bakiga Nation. Kwonka all through emyaka ei twijire turarabamu, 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 Rukundo Egumeho yatandikire eri nk'ekivuru kya ekiteerane kya family emwe ninga family ibiri. Hatiiya n'ekiteerane kya buri omwe. Omukiga, otari Mukiga, boona abatukunda, abatushwirwemu, abatahize. Manya Abakiga turamanya kunywana. Byona. Turi abanywani b'amaani. Banywani biitu. Mbwenu buri muntu n'ekintu eki abantu boona beeta. Haza partly n'okugira ngu obuyambi obu mutuhaire kutukwatira ahari Rukundo Egumeho nibwo butumire twakora ebi turakora mu community. Well, kandi mbwenu amazima gari ngu titukozire bihango. Kwonka ahi turaruga bagira ngu kakye na kahango karataho ki? Karataho omutindo. Kandi ekindi nikugira ngu ti buri muntu aine ah'okutandika, ora oine ah'okutandikira. Oba otandika ori mukye, oba otandika ori muhango. Kwonka tihaine oraba muhango atatandikire kukye. Ahu wakwatira ni haho. Mbwenu obwo buyambi obu mutuhaire, kandi obuyambi bwona obu Basekura Projects erikwombeka ishomero Rukungiri, kushashura abaana za fees, kureeberera abaana abataine bazaire baabo, kuha abantu amashanyarazi bamwe abatareyamba, kuba ebintu bikye bikye ebyo, nibwo biri ahabw'okuruga ahabwanyu. Esente zoona ezi muratuha kandi naimwe okwehayo, abantu barabapfa kubaryaho bohereze mobile money, baaba baramanya ngu murikuza nka Kabale kureeba za projects zanyu. Abantu batuyambire munonga mbwenu. Kandi nikyo turenda ngu kigumizemu tukure. Wow. Ekiramanyisa ngu Rukundo Egumeho ddala ddala eratuyamba nk'abantu, nk'Abakiga, kugyezaho kureeba ngu hatiiya kaitwe Abakiga bari muri Buganda n'ebindi bicweka twabaasa kubaho eki twakoraho muuka. Nandaza kugamba communities kwonka n'eky'orujungu, kwonka muuka muri Kigezi yoona. Muri Kigezi yoona. Obuyambi generally titurara aha Bakiga, turara Kigezi, Greater Kigezi nk'oku muragimanya, Rukungiri, Ntungamo, Kabale, Kisoro, Kanungu. So, na Kamwengye turiyo. Timuri Abatooro. Kare, kare katugyendera. So, mbwenu ekyo twaza haza kugira nangwa ngu n'Abatooro ni banywani biitu. Kwonka point ei ndikugyezaho kumanyisa nti turareeba aha kishushani ekihango. Ekyo omujungu aragamba ngu ni broader picture. Kugira ngu ahi turi, ni nk'oku orara Uganda turi Uganda, Kenya, Tanzania, ensi zitwetorwire, turi hagati yaazo. Haza ekindi, mbwenu twaba tutakozire nazo, tiziratuyamba. Yego. Ahakuba turaba tutarabaasa kwesa ebi turenda. Ago n'amazima. Ni nk'oku orareeba Kabale. Kabale erabaasa kuba eriyo yonka esustaininga. Kwonka hariyo Kabale abarenda ebitookye. Baaba batakoze n'Abantungamo kugira ngu babone ebitookye. Tibabaasa ku. Ninga Kabale okugira ngu katwetongore tugume turi omwe, omuhanda gw'okuza Kambati gwagwihahi? Orareeba? So turi Greater Kigezi region nk'oku tutuuraga turi, operation ya Rukundo Egumeho na Bakiga Nation nimwe erareeba. So turaba turi kureeberera abantu boona, aba n'Abahororo, Bafumbira, abaha boona turi omuntu omwe, twena turi Abanyakigezi. Hatiiya wagira esente eziriija turashashuraho akakye ninga shi akahango k'aha geeti omu nanka egi ziza mu kuyamba. Kare tutakatandikire kushashura nabwe mukaba murayamba. Hashi mukaba murabaasa muta? Aho hatiiya turareeba yes haine akasente aku turareeta kwonka shi buriya mukaba muraziiha mu nshaho zaanyu, Mukamura bikaba bitakazire. Ogwo arikunyeburiza nka interviewer. Konka Eza ndi ha side yanyu. Konka amazima gari ngu tutakatandikire n'okushoroza esente yoona ninga kugambira abantu boona ngu egyo esente, importance eka eri mu kuha. Waaba orikuha n'obu oba otiine, bagira ngu kyaha n'omutima. Waaba orikuha n'obu oba otiine, torahurira ngu kyampikaho munonga ahakuba omutima ogwawe ogu n'ogw'okuha. N'ogw'okuha, yes. So n'obu twabaire tutarakura sente bwona ninga hariho sente ezi turiiha mu bantu kugira ngu zikore ebi bintu, abantu bakaba bareehayo abantu nyabuntu. Of course tukabonamu ba sponsors bamwe, Pepsi bariija, konka obumwe ba sponsors bariija bakuhe sponsorship bakuyambeho kukuha ebintu n'enki byona. So akasente kakye kamwe kakaba kararuga muryo. Konka abandi purely members aba group, members banywani biitu, Emikago. Emikago ei twakozire niyo yabaire erakora ebi bintu byona. Kandi ekindi, of course akasente aku twabaire turabaasa kwongyesereza n'akasente akabaire kararuga muri za t-shirt ezi turaguza. T-shirt ezi Owen yagambireho omu broadcast yeye y'okubanza. T-shirt ezo zikatuyamba ngu akasente akabaire kararugamu at least muri kugura kakaba kariija katuyamba kutereeza egyo mikoro kandi tushazaho Ez'okutwara mu buyambi. Ez'okuyambisa abantu. Konka of course tukaba turateera step mpango. Yeah, ndabona amazima. So ku twijire twagira ngu hatiya ebintu byona biri kukara, mbwenu na hati nk'oku muri ka COVID byakaze, ndagira ebintu bikaija birakara, enkomerero yaaba nka COVID. Reka kutukyema. Konka turaruga mu COVID turi gye. Twareba ngu kwongyeraho akasente kwakira aha gate, space tukaba turi kugiburwa. Kandi ebya Kampala nitwe muramanya ngu turi abapangisa omuri Kampala. So tukaba twine kupangisa space. Kandi n'abantu abaraha orareeba ohike aha point y'okugira ngu reka tubanguhizemu. Ahakuba omuntu nawe tokamuza mu maisho kataano kana ateyendire. N'ekindi abantu baingi, crowd enyingi babaire bariija mu Rukundo Egumeho baratendinga, nibo bagizire ngu beitu ku mwayamba munonga, ahabw'enki mutariikiriza naitwe tukore ki? Naitwe tukwateho. Muteho akasente kakye, omutwaro ti sente nyingi, muteho akasente kakye tushashureho tubaase kubona space mpango, kwonka naimwe mubaase kuhurira oburemeezi bwabarugaho kugira ngu muyambe communities. Ku twakireebiremu twataho akasente k'omutwaro. Kwonka of course nk'oku turagyenda turakura nikwo hagyenzire harakura naho. So tukendinga up tukozire ki? Tukaendinga up twine kuronda hahango. Kandi ebintu byona muri Kampala mbwenu biriija aha sente. Kandi zitari nkye. Zitari nkye. Owen bagambire budget nk'oku eri eri. Budget bumwe Nzigambe nk'oku ziraba ziri. Bagambire ebi turarabamu. Hatiya muraza kumusaasira, ndagira COVID yamutaahiremu, araguma araza areebuuza ahari dokita weye. Hatiya eki naabuuriza, haine abaire arikubuuza kwonka shi ku mwatandikire hatariho sente, nabwe mukaba mutaine buyambi obu mwabaire muragaba? Haza amazima tukaba twine obuyambi obu twabaire turagaba kwonka n'omuri ebyo ahabw'okuba tukaba tutandika kukora eki kiteerane kuyamba, so twasharamu oba hariho kakye oba hariho kahango titurabaasa kwemerera obutayamba. So nk'oku yaabashoboororera nikwo tubaasize kugumizamu mpora mpora. So yaagira ngu mbarabiremu ebi turaba twine kushashura, orashanga oine kushashura ekicweka ahu muraateeke ekiteerane, oine kushashura security, hati murenda mwije kandi mutungemu okuteganisibwa, oshange kushashura amashanyarazi. Oshange ngu oine, oraza kushanga ngu oine kushashura sound, stage, amataara, za generator, oshange oine kushashura abarayambe kutambuza za tenti, oine kushashura eza tenti, oine kushashura KCCA, oine kushashura, oshange budget ei eri Muri nk'okutandika buri obusente bukye bukye, hati eriya yaakwata akateeka k'omukwombeka enju, niyo murikukwata ngu murikuteeka mu kiteerane. So oreeba ngu omurimo ni muhango, kwonka ahabw'okuba emitima eri muri itwe abarabakorera, oshange ngu turabaasa mpora mpora kwerundarunda, naimwe mutukwasire, mutukwatiireho tubaase kukora ebintu ebyo byona. Haine ababaire basindikire questions zaabo, kwonka nabwe mwaba mwine ezindi ezi murabaasa kusindika, murabaasa kuzisindika hatiiya tumwe turazishoma tubaase kureeba nk'oku turabaase kubagarukamu. Ndikureeba hanuya Brian Sabiiti Mackenzie, ogwo nawe atuyambire munonga. Ndikureeba Mutaremwa Edison, what is WhatsApp number of the platform? Hatiya waaza aha platform yaitu egyo eya Facebook hariho enamba. Titwine WhatsApp group kusha, egyo namba orabaasa kusindikaho message zaawe, hariho araakugarukemu mangu mangu. Ndikureeba munsaasire ndikugyezaho kurabamu kureeba abaine ebi mwamwabuurize, ndeebe nandabaasa kubigamu. Katz Elson owa Dubai, twabakura Dubai muri muta? Covid ebaine kurungi ninga n'eshaara? Kusha nabwo turaza kubashabira, titukarekyera aho kubashabira. Himbi King niiwe twakwakura. Josh Dume Nuwagaba owa Namugongo niiwe twakwakura. Asiimwe Brian ari US ya Nsambya. Niiwe wareeta aba US ba Nsambya. Watandika n'aba Nigeria hatiya waza Nsambya. N'abagiiga. Hatiya hariho ndikureeba twineyo endakiika nka 15. Eky'okubanza kya byona, rukundo egumeho. Haine abu arikugira upcoming artists. Upcoming artists abo bo haine abaragira ngu abamwe timurabaha platform. N'amazima ahabw'okuba haine abu ndandareebayo. Kwonka shi ahabw'enki ni baingi ngu timukabataho boona omurundi gumwe, murakikwasa muta? Hati Rukundo Egumeho eine program eri ndaingwa. Ebintu byona byatandikira mu program. Kwonka ahu twatandikire, abantu baranyikiriza, ba upcoming artists babaire bariija aha stage. Ekirabaho n'okugira ngu twaba turi kukora plan nk'abantu boona abarakora ebi, turaba turenda ngu tute omu nkora ogu muntu ou turikureeta ngu a entertaininge abantu, kumuha transport yeye n'enki. So usually turata aha Facebook. Handika aha Facebook ngu batuyambe bakore ki? Ngu batuyambe batuhe, batugambire abantu bu baaba barahurira barenda kukora ki? Barahurira barenda ngu beshongore. So turabona abantu baingi baija kwonka tu sieving answers na polls. Muragyegyenamu. Turagyegyena. Tumanye ngu abantu bateera akaruru ogu n'ogu n'ogu n'ogu. Kwonka ekindi, ekigyendererwa kya Rukundo Egumeho tikugira ngu tugire abeshongozi kusha. Abeshongozi n'akakye ka component kakye, kacweka kakye k'okugira ngu twija nyine aha twijire kuganiira, reka tukore ki? Tushemererwemu hamwe, tweshongore hamwe. Ebintu ebingi program orareeba ngu erimu ab'okusakuza, erimu kuzaana emizaano ez'okukurura emigoyi, kwirukira mu bukutiya. Twineyo cultural village kandi ekindi turaba turenda ngu abantu mumanye abaana baija. Egyo cultural village ni nk'eka y'omukiga yoona. Ekigyendererwa n'okugira ngu twongyere kwegyesa abantu eby'obuhangwa byabo. Kwonka n'ekindi twije hamwe tumanyane tushemererwe. Twaza omu mwerero gwa music kusha, twine music kusha, Kiraba ekivuru. Kiraba ekivuru hataabaho entaaniso naki n'ebi tutwire turareeba. Wanyetegyereza? Nakucenga, nakucenga. So turabalansinga enamba ya upcoming artists. Kwonka twikirize turikushutama naitwe turi, of course turakoramu mistakes bumwe. Turamanya ngu hariyo baingi abarikwija ba upcoming artists. Twine dedicated administrator oyehiireyo. So turaza kuba hatiya turakozesa email system, system ya email, kugira ngu woba oyine link yawe y'ebyeshongoro ha YouTube ninga aha yindi mitindo, obanze watwoherereza kugira ngu tubaase kuprogramminga orunaku gye. Kandi nimwe mutwetegyereze, bumwe turaza kukwikiriza ngu oije oyeshongore, wamara otandike kugira oti kandi mutuhe ki ati ku mutanshashura. Ezo cases zirabamu. Timwanshashura, timwakora ki, kandi oramanya ngu definitely nitwe tihaine ahu turikugobera. Kandi n'ekindi, wabiire oyijire nk'orikuvolunteeringa. So ndenda ngu tube clear, abantu titurabazibira kukozesa etalanta yaabo. So omu program erikwija endiijo, twagizire ngu program y'orunaku turaza kugidividinga ninga kugicwamu ebicweka. Tugireho time y'ab'entaranta barenda kwereka etaranta, aba up and coming, nyine ekyeshongoro kimwe, nyine ebyeshongoro bibiri, nyine ki, mugire time ahu abantu babaza bibiri ejo. Mugire time ahu abantu babaasa kushutama bakaenjoyinga egyo music yanyu kandi bakakumanya, okabegambiraho, okabeyanjurira, okabeshongorera. Then tugireho na time y'abu mwamanyire n'enki basoya. Mbwenu tugikore ebicweka kugira ngu buri muntu tumuaccommodatinge. Kwonka of course tukagira ngu turaza kugira abeshongozi 20, abeshongozi 10, kiraba kitakyarakora amagezi ahakuba turaba tutiine ah'okuta ebindi. So of course mu biterane ebindi bya Rukundo Egume ebiraza kwija, of course program eraza kuhindukamu. Kandi na access y'okugira ngu mutubone tubaase kugamba naimwe ba up and coming artists boona tubaase kubaregisteringa, haraza kuba hariho omuntu ari specifically w'oku identifyinga egyo talent. So ebyeshongoro byanyu mugume, ekikuru waaba oine ekyeshongoro, kandi ndabagambira ngu waaba oine ekyeshongoro tihaine obu narabuzire kugira ngu bakiteere. Ago go n'amazima. Renda ngu ekikuru music yawe emanywe. By the time waza kurugayo abantu babe baramanya ki value yawe as well. Kwonka naitwe turaza kutaho platform kugira ngu tubaase kubamanya, mubaase kumanya abantu market yanyu. Yeah. Hatiya Muhumuza Emma yabuurize troupe n'eya kunu Kampala eraruga muragiha Kabale n'eya nkahi? Troupe turagiha Kabale. N'aba Kabale. N'aba Kabale baraza aha bus. Ndenda n'okubasiima Kenneth na team yawe abu tukozire nabo for some time. Hariho n'ezindi troupes ezi twarakozire nazo omu biterane ebindi ebyabire biriho. Ndenda kubasiima ngu muratugumira. Abantu kwija aha bus mukasheeshe bakasiiba barazina ngu mwaza kukaza aha bus. Kandi tikugira ngu barashaba esente nyingi. Nitwe eki turashashura ni nka transport yaabo kusha na maybe n'okubashiika ebyokurya. Mbwenu orareba ngu n'abantu banyekundiire, ndikwija ahabw'okuba ndakikunda tihabwaki, kandi turakibasiimira. Kandi n'ekindi turenda ngu beetegyereze value y'okugira ngu bararuga okwe baramanya emitwarize batuuraga Kabale. Oramanya hati orabona group Kampala, troupe eri nungi, batandike barigye, bamara bitandike bashobe. Batandike kutetegyereza ebi baraba barikukora. So troupe eraruga Kabale kandi tureyongyera naitwe kusupportinga business ez'omuuka, etalanta ez'omuuka kugira ngu muzetegyereze. Good, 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 good. Ndi kureeba hanuya. So basically, ato basically akari kugira ngu so muraha priority abeshongozi abararuga Kigezi. Kigezi. Priority number one n'omuntu oraruga Kigezi. Actually priority number zero before one n'omukiga. Kwonka omukiga orabaasa kuba ori omukiga kwonka mbwenu niiwe oramanya ngu nibwo orikutandika. Omukiga abari ha scene boona abakiga tugyerizeho and I think buri omwe weena twaba turamugizireho ha stage ya Rukundo Egume. Mbwenu bo ni baingi. Of course bamwe bakaija bakashongora na busha na ki, kwonka at least buri omwe weena akaba ari star waawe baramureesire. Haza turenda ngu ezindi talanta nazo nkazo nazo zitunge tutaguma turabona abantu bamwe bamwe. Face nizo zimwe, nizo zimwe. That's good. Hatiya edition eragarukaho neya ryari? Mbwenu tindenda ngu mbabiihe. Tindenda ngu mbabiihe, ndenda Ekyo kirugiro owa Natuha Aaron niwe akibuurize. Aaron, tinenda nkubiihe, plan ziitu tizo plan za Ruhanga. Nk'oku twabaire tuplaningire ogu mwaka, nitwe tukaba turagweza. Kwonka ahi twahika n'embeera eriho, tituramanya, tituri predictable oba turenda kushohora amaju ryari, oba ebintu barenda kubyangusa ryari, kandi ninga bo ahi baratwikiririze kukora ki, kubaasa kubugana tukore ebiteerane nk'ebyo bya rukundo egumeho. Mbwenu twine ekyo kizibu. Titurabaasa kuba certain. Twabaire tugizire ngu omu myezi mbwenu eragarukaho kuruga muri August kuhisa December, tubaase kumanya ngu ni bwire buha obu twakoramu ki, twakoramu orundi rukungano rwaitu. So emikutu yaitu ya Facebook na Instagram na Twitter eriho, turaza kuba turabamanyiisa, kwonka of course turarinda directives kuruga mu bakuru ab'ekitongore ky'eby'amagara na perezida waitu omurungi. Okay, ndagira eki nikyo kirashembeyo. Ogu baramweta Asiimwe John, Asiimwe Johnson. Arikugira hashi apart from social events, projects ziiha? Hati waba watugambire social events nagira kumanyisa nk'ekiteerano Rukundo Egumeho. Hatiya orabaasa kutugambiraho kakakye aho watushobororera projects, esente eziraruga omu Rukundo Egumeho ziraza mu projects. Orabaasa kutugambiraho kakye aho kandi namanya ziraza kwija kugaaniizibwa abandi bantu, kwonka kakye projects ziiha ezira barazeta ba beneficiaries ninga Project abu zirayamba. Abu zirayamba, Rukundo Egumeho zirayamba. So project ezi twijire turakora, project eyaitu empango erasingayo kuba obuhango ei twatwire nk'omurimo kandi tukyagirimu kandi tukyagisupportinga, tukyagitiireho esira, ni programu ya Buhandagazi Primary School. Buhandagazi Church of Uganda Primary School eri muri Rukungiri. Tukehayo kugira. Na Rukungiri nawe murahikayo? Ti Kigezi? Yeah, ni Kigezi, yes. Tukehayo muri programu yaitu y'eby'obwegyese erimu ishomero, erimu okwega ebyaitu by'obuhangwa n'enki n'ebya culture. Literacy program mbwenu yaitu y'abaana bato, twagira ngu kuhindura ensi oratandikira mu baana bato. Haza abaana bato baaba batabugaine omusingye guhamire bararuga ahansi mu kwega, tibaraza kugira eky'ahaiguru. Ni nk'enju wagyombeka mu mushenyi otagitemu emitayingwa eramara. Of course wagyombeka mu mushenyi oramanya ngu orenda kuba nk'abo abarombeka muri za mu ki? Mu bisharara. Oro orakimanya ngu omusingye waaba otaguhamize, n'obu yooba eri mu cement, n'obu yooba eri mu concrete, omusingye waaba otaguhamize eky'ahaiguru kiraza kurugaho kikore ki? Abakutebere bakakukora ki? Kigwe. Tinabagamba. Tikune faamu. Kwonka Kare, kare. muri egyo literacy program turenda ngu abaana bato babaase kwega bagire obwegyese burungi. So tukasupportinga egi program ya Buhandagazi Primary School kubombekyerayo ebizimbe bibiri bya kirasi ibiri ibiri. Kwonka tugumizemu hati bari ahari P4. Turenda ngu by the time ninga obwire bw'omu maisho, program yaitu egi n'ey'emyaka 5. Mwaguma muratuyamba tubaase kureeta n'abandi b'okuyamba ishomero eryo finally gavumenti ebaase n'obu yooba etaritwire kwonka tubaase kuriganyirwamu. So egyo ni program yaitu yakuba Niryo ryatandikire mu mbaho. Kikaba kiri mu mbaho, hatiya twine structures ibiri, ezindi tukaboneza na classes ezi hansi. Kwonka tukyayeyongyera, emirimo ekyagyenda mu maisho. Omurimo twaza kuhika aha muheru gw'ogu mwaka muraza kuba murareeba progress ei gukozire. Eyindi n'okusupportinga abahara ba Grace Villa. Hariho abamwe abu turashashura school fees, abamwe nk'abantu, abandi nka group tukabakwata aha mukono n'okuguma tukundaine n'abo baana bato munonga hamwe n'okusupportinga Ruth Ndyabayika, omukazi orikukora ebintu by'amaani munonga munonga. Abahara bato abari vulnerable batareebaasa hamwe n'efuuzi. Ezindi project turasupportinga abantu bayitambira ekigombe ky'abakyara abareyamba mu by'obuhingi n'enki. Reero hamwe na munywani waitu Edrida wa Bugarama. muramumanya. Tiine emikono, ou turayamba tukamuhayo ka solar, tukamuteraho eibaati rikaba riratura, turaguma turamucekingaho. Hati turenda n'okumutwarira akasimu kugira ngu agume arahurizana naitwe. Turayamba n'ebindi bintu bikye bikye, turakwatanisa n'ebindi bigombe by'Abanyakigyezi ebi turamanya. Yes. Ashi wagira muri Kabale, ndabo muri Rukungiri. Ashi aba Kanungu, itwe aba Kamwengye muriija ryari? Tiba easy wish. Turaza kuba twabahika. Turaza kuba twabahika. Orugyendo rw'entambwe 100 ruratandika n'emwe, so mbwenu ndagira tukyari mu ntambwe emwe kuhitsya 10, tukyatambura kandi turagumizamu kubuganira kunuya Kampala. So, in other words, buri omwe kwija omuri Rukundo Egumeho, indirectly ninga mu butamanya ara ari kusapotinga projects Ari kusapotinga ezo projects. That is good. That's good. So oine eki orenda kugambirayo abarungi baitu Abanyakigezi abamazire emyaka tigyaza kuhika 5? Abanyakigezi, business ziri kuntwara ndagyenda. Business zikazire bataahi bangye, konka muhurire mugumire. Eky'amaani kya byona n'okugira ngu tugume tukundaine, tugume turi muuka, tugume turahurikiza ebi ekitongore ky'eby'amagara biratugambira, tugume tukwatanisize kandi mugume murakyebera ahari bazaire banyu, banywani banyu. N'obwire bugumire, abantu baraza kugira ebizibu aha mitwe n'embeera eziriho. Tu exercisinge, tugume twine amaani, turye gye, tugume tushemereirwe. Waaba oshemereirwe, by the way, oraguma oine obusingye. Obusingye, oraba otiine ebirikuteganisa, toraza kugira endwara ezirakuteganisa munonga. So tugume turi positive kandi tumanye ngu titukirimu twenka, turi naimwe, turabakunda, turagumizamu kuba engaginga kandi turabeebaza munonga ahabwa support yaanyu. Okay, ogwo yari Ram Mukundenta, niwe mukama wa Rukundo Egumeho, niwe boss waitu mu Rukundo Egumeho. Ebizibu byona ebi mwamurenda niwe ogwo, mugwe mumuronde.